Mama, waramutse. Narinjiye mu gishanga guhinga. Sinzi n'ahari koko. Yagiye useka ari umusazi yagiye ubu ngubu. Nawe ujye ndebe ahubwo ngiye kujya mu gishanga azamuka nsanga ntaraza nzi guteka nawe rero sinzi ushaka umubwire. Cyangwa nze mushake muzanye. Tujya kumureba. Sino ndamukura he? Gusa nzi nawe yagiye mu gitondo cya kare. Aho nawe urananiranye. Nubwo yakunaniye itagiye kuzamuka. Nubwo ndaje ne kubu ngubu none. Nose ngo tubigenze gute? Nihamagare. Wenda. Akaga kuza. Gatuye hera? Kwa Valentine? Kari kurera. Do, reba igihe kiziye. Ako cyane cyane. Reba igihe uziye. Nese najya gusarura ishyimbo wari. Mwamubonye? Usuvuye. Kuzana ibishyimbo warabipfumbe mu gishanga. Wagera ryari? Akunda icyo vipi zawe. Ako cyomo reka nkubaze. Wazanye amazi? Maze wowe uvuye he? Uri kigori gihinjije. Umbe batangiye kuruka mama mwumvishe. Nese ntabwo uri buriki. Bose ntabwo urarya. Nese ntabwo mvuye kuzana ibishyimbo. Mama ntabwo ndayazana. Ntiwagiye no guhinga. Akaribona ingisi ukagiye kujya yose. Nise ko wicaye. Ntimutegereje gusiga manga wenyine. Narinzi ko turi fata sanye. Narinzi ko turi buhurire mu gishanga. Mwahita muhinga bakurana turatujomba. Gusangayo. Akosha Imana. Kako kugamuhana. Cyo mureka nkubwire. Nge sinzi. Ngiye kuba magara. Shamana. Sarambaye inkweto zidasa. Uje kuneka imitwe nguvuye kuzana ibishyimbo. Akumana yanjye isi nijoro. Oka. Uzabona gusigara nenge. Nde? Mama. Nise ntabwo yari kuryama aha ngaha. Wenyine se? Wenyine yese ari kubiki. Haye. Basa mutekeye n'agakoma. Wowe wabyutse ryari se? Igiteka kare. Tuzajya guhinga ryari? Ufira hanze kuhahinga. Neza. Ufira nje guhinga uzi nasubiyeyo inje nyine. Ako cyomo. Urabizi ibyuka jya. Sha. Sha, umva cyomo. Ibyo reka tubireka. Urabona rero tumaze n'igihe tutajya ku ishuri. Urabona mama ararwaye. Mwana amazi byari. Ubu ngubu ndakeka kandi amafaranga dufite. Hari nyine amafaranga urakure. Reka ejo mu gitondo urumva. Yemuretse. Yemuretse. Va. Ngomba kanga. Tugiye ejo mu gitondo. Tuzajya hirya iriya harya bahita kwanya. Aguze kuvuga. Uriya mugore harya uri guhingisha abantu bamwita. Kwa Korodina. Okay. Hara kwa Korodina munsi yawo. Mama nawe yewe. Aha. Hakuno babiteye. Mubiteye. Yawita kuri mushiki wawe. Urabona njyewe ubuzima bumeze nabi rwose. Yawita kuri mushiki wawe. Arasuzugura cyane. Cyomo. Mwamwihorere. Ubwo nyine twabipanze sibyo. Ngiye guterekaho tuno dushyimbo. Ngiye ko twashya tugereke biriya bijumba. Gisojye mu gishanga uzajya heza. Oya nta kibazo tuzagerayo ejo rimwe.
inzira imwe. Ko kazi. Ko kazi tujya gukora. Nyine niko tuzajya gukora. Umurimo wacu. Umabo uretse nta kibazo. Turajya nimugoroba ni gusoza gutekera mama. Yanariye. Ahubwo araniwe zihari. Kuzizana nyine. Tatse. Ngubuke. Kijya kuziza. Ngacana njye kuzizana. Umvaga ndi bugiye cyane kirazihari. Nyine ujye gucuka ushaka izo ucanisha ufatisha. Wewe kuzana imwe ndacana. Njye buyena none agura inkwi turazibona ariko. Nari batsanga. Hako cyo mu wundi wumva warigize biki. Njye nakore waruhari. Udushimbo twatakaye shaho. Nyigize nyine se wakize. Urarya iki? Akosha. Urasetsa. Turi kukumva mama. Uzajya kumbwira ndabatera. Amuzi. Aramuzi atuye hakurya. Atari kwa gasozi ko hakurya. Ejo azagera. Ma turabimubwira nitubanyuza. Ndagucana nyine gutelefone. Ndacanye ko bwinde cyane. Ndacanye. Ngajya kuzana amazi. Zanimwe amazi nagura yabo. Nta kibazo ngajya nzana amazi necane ngajya njye kwishakira. Nashaka inka amazi arahari. Simwe nazanye karota nahari. Nabyo cyo. Harya hara hepfo bahita harya ngo. Kuvuga nahaze. Kwa Verena. Nyine urebye hepfo yo kwa Claudina kwa hita ku cyo kwa Verena. Hango bari gutanga akazi ndakeka mu gitondo twajya tujya ejo mu gitondo. Akazi k'icyo ubwo Ko guhinga. Ubunebwe bwawe wogeza umuntu. Shamani gabanya ibibuzi ko umva. So ujya amasaha ugenda ukicarayo. Ejo tuzagenda twese mu gitondo saa 11. Mama sigare nande. Asigare wenyine ariko. Nese tuzicara hano twese twicare ubundi ari iki? Ndumwe Tuzagenda duhinge. Kuko ari mu gishanga kujyane n'ijerekani y'amazi. Uvome uzamama. Genda shaka inkwi zizamure. Nzabikora njyewe. Zakora ubwenge bwinshi hano. Ejo nzazamura imwe urumva nawe uzamura amazi. None utuze kare nka saa 6 cyangwa saa 7. Tekere mama igikoma. Ese saa 9. Oh. Yandi kumana na mama wanje. 9. Hako cyo mu bugira wanza gukorera iki? Akajya kuvoma ari kurumva. Je tujya kuvoma. Kiku yawe. Kani yanyu nizanye nibyo baze kwinya. Genda ngiye kuba minga hangaha nshaka niwe. Hano urabona adakeneye guhingwa. Guteka ryari. Ndaje ndateka nuzana amazi. Akanishizaho. Ubundi mwe nahi ubu ngubu. Sana nana ndahera he koko. Cyane ni nahiri. Yego. Asiwe CYOMORO ko yatinze.
Ako cyomo kwatinze. Usi wanyinze. Ako nagwa niko ndi gucana. Nese nabwo warubonye ko naritso bya bishyimbo. Ubyo nde turi kubyo. Dore byanahenda. Byahenda geretse ibijomba. Agize mu byo gusa ntacyo bari kumbwira. Hano hano rero ndana hasigaye noneho tukareba uko ibindi dukora.